Komandu sei foti prosesu disiplinár ba membru ida ne'ebé mak impede servisu tránzitu nian iha terrenu. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha área Dolokoan, sábadu loron 5 fulan Outubru tinan 2024. Tuir Henrique, membru tránzitu ne'ebé hala'o servisu iha terrenu ne'e orden husi komandu, tanba ne'e ema hotu, inklui membru Polísia Nasionál Timor-Leste, tenke respeita no kumpre regra tránzitu ne'ebé iha. Hanesan ohin hatete katak ita-nia membru sira ne'ebé mak halo servisu terrenu, bazeia ba orientasaun. Tanba ne'e ita sira ne'ebé maka halo ita-nia knaar ne'e nafatin respeitu sira seluk. Tantu sira ne'ebé patrulha, ka sira ne'ebé mak halo tránzitu, mezmu ke sira-nia diviza ne'e AZ, mas sira iha autoridade tenke halo servisu ida-ne'e. Entaun ita hotu-hotu tenke respeita ba ida-ne'e. Tanba buat ne'ebé sira halo ne'e, implementa tuir dekretu, lei Kódigu Estrada nian, hodi hala'o atividade sira tantu pasar vista, haree mós kona-ba iha sasán kro'at ruma ka, ou dala ruma dokumentu ruma la iha, ida-ne'e servisu ne'ebé maka sira. Tanba ne'e husu ba ita hotu-hotu tenke respeita ita-nia membru sira ne'ebé mak halo servisu iha terrenu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.